Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq Gawqjawq daema meuqdoeni jawrluf daefluf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr laqkhaq caer-eu dawq hawr-eu guiqlanq dawq jamaeq jagaq ma. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar of nuisar ya-eu jeq keuvle luf-ur. Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr mae. Miqyaer Aqkaqyaq deuq naeq-aer jawr mae. Aqkaqyaq deuq shiqshaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer, ghaqkhav lar nyani Miqyaer yawqghaq navluf-anr aqdui Aqkaqyaq deuq-anr guiqlanq bif luf mae. Khoer-eu gaq-euq lafkhoer jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv-awr, Miqyaer-euq nuisar bi of-eu guiqlanq Aqkaqyaq deuq yanya ni dawqgaq haw-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, guiqlanq laer aer-eu aqjeq aermawf la? Nawr maqsiq nya nar, guiqlanq maqya nya-a. Aerkhawf, nawr siqnya nar, yawkawr-aer yanya taef-a. Guiqlanq-euq dawqpaeq duqpur-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Nawr Yeqsur-anr khageuf nar, aqjox-aer yamr, aqjox-aer yadaef, aqjox-aer aqcawq naeq-aer yatsaq yacanr ler, aqjox-aer aqcawq-anr yacawba-eu laer, nawq-euq nuima nuinoeq nuidur-anr mawrlar-eu mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, Yeqsur-anr povmawr-awr, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr janlar-awq. Aqyawf nawq-anr yawtsaq yawdawr garma-anr maeqnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, heugar nae nar, dawqtsov sanqbof lafkhoer-euq garkawv arcuiv jamaeq ma. Mq heu shiq-eu uqmov khar pyeuf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, yawqyamq yawqlawv bawluf mae. Daefle-euq aryamq baw-eu lof-aer durni, shir-eu aryamq khawf baw mae. Toeqka-eu aryamq baw-eu lof-aer ghawrdov-eu aryamq khawf baw mae. Saef-eu aryamq baw-eu lof-aer javghaq yar-eu aryamq baw mae. Daeqpyav-eu yamq baw-eu lof-aer tsovmuiq khof-eu yamq baw mae. Noeqshaq-eu yamq baw-eu lof-aer laqkhaq caer-eu yamq khawf baw mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-eu lof-aer garnyae nyae-eu yamq khawf baw mae. Khaqlo pyavdzae-eu yamq baw-awr, ghovbymr khof-eu yamq baw mae. Jeqhmq-eu yamq baw-eu lof-aer biqdzae-eu yamq khawf baw mae. Gheupyav-eu yamq baw-eu lof-aer guftmr-eu yamq khawf baw mae. Ciqcurni jawr yamq baw-eu lof-aer dawqja ja-eu yamq baw mae. Gaq-eu aryamq baw-eu lof-aer byae-eu aryamq khawf baw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov dawq heudawq-anr nawr yagaq ma lor. Yawqjeq navluf yawqyamq yawqlawv baw mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Heu-aq, yawqjeq navluf Miqyaer nae aqdui-euq gharduq aryamq arlawv arkhof arlav dawqtawvluf tsaqtsaq ni bifnaeq taq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr khawf, heughaq heumyan yadaef le-awr, mirtsaq khoertav heumyan ni bijawr-awr, heungae heuyamq-anr zir bijir-eu laer khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-awr, khanrkhof taq-euq lafkhoer jav-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui zir yawnymr yawmanr maqaer, Miqyaer-euq naf-iq jav-eu taefmae de. Jarlif Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 22 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Narhaq sher. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjox-aer yadzaq yadawr-eu, nawmaf yawdaef daef-eu gharduq khanq taqlanr. Aqjox-aer yadm yaghaq-eu nawmaf-euq ghawrmawr gharduq khawf khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaq-eu dawr-eu navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf maeqtsoeq navmaqtser poeq mae. Nawmaf-euq lafkhoer aqgeu ghaq maqkaq, khanqlanr-eu mirnae, yawqha-euq zir yawqha tiqcav manr dzaeqlarni aqsurghaq janrnya te. Nawmaf yawnyir-eu jeq khawf maqjanr nya gar nae, aqjeq mirnae khanqlanr-eu nya laer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf khawf tiqkawv mae. Lavsav lawrbaq lawrma khoerbaq-anr caevler ni khanq arnavni lanr-euq khawf, nawr sharbaq-anr maqghoe nar, maqcaevler nya-a. Heugar durni, aqdui armyanni daefmawf khawf, maqmawf-ir ni daefmawf khawf, jawrmawf khawf, zir-anr nyaeftaeq luf-eu ghaq Miqyaer mirnae, aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr noeqtmq-awr, Miqyaer naf-iq javluf-ur laer nuikhanr yashir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, panmaeq-eu sanqbof-anr paraer lef ma de. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer jmq diqtaq-euq oeq khmq tiq khmq-eu garkawv mae. Panmaeq yawhuiq kov yawnyir shiq lafkhoer, yawryaq jmq diqtaq-euq oeq khmq-anr pan ngae, yawdaef jeq oeq mawr lar-awq laer kur gar Yorhaq yagaq-euq mae. Yorhaq khawlef ngae, pyur pyani ghae-eu manq tiq manr-anr yamawr-euq mae. Manq khoermanr-anr jiqluf-eu ghaq-anr shir-eu sanqpaq laer myan-eu mae. Shir-eu mirkhanq aqyawf-euq maeqnan caw tae luf mae. Aqyawf-aq, mirtsaq heu oeq bymr tiq bymr-anr mrlanr-eu aqkawq-aq ya-euq mae. Micaer maeq-eu shuf-eu nar-eu gawr-eu jeqzaq yawhaiq heudeuq-anr ghoe-awr, aqyawf-anr lavsaef-eu aqkawq-aq ya-euq mae. Pyur pyani ghae-eu manq teumawr aqjeq aermawf la? Yawpyur khawf maqngeur-a. Yawba yawner yawshuir laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq kof yawnyir yaeq lafkhoer aer-eu, guirdeuv-eu pyeuflar ghaq-awr nae, nuideuq tiqdeuq aqyawf-euq maeqnan ya caw tae-eu deuq tiq ghaq tirghaq maqtsaqler maqjeuler ni pyeuflar-eu mae. Khoer uqtaf, smrmuiq aqda deuq yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu mirnae, smr jeq pyeuflar-eu mae. Yawshaq deuq-aq, shaqjaev-ir-eu mae. Arsaq saq-ir ngae, smrmuiq deuq maqaer, maqya dzaq-eu deuq maqaer, micaer nae deuvsaef coersaef diqsaef gar yadaq-awr yashir-eu mae. Miqyaer nae bimr-euq maqngeur-a. Aqkawq-aq bif-eu mae. Bipyeuf lar-eu laer bif-eu mae. Jmq diqtaq-euq ngaq hmq tiq hmq-eu garkawv, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq kof yawnyir ghoe lafkhoer, yawryaq jmq diqtaq-euq ngaq hmq tiq hmq-anr pan ngae, lawrduq-eu uqmov saflar deuq jawrluf gar Yorhaq yamawr-eu mae. Saflar khoerdeuq-aq, Miqyaer dawqkawq maeq-awr, sarkir kamq-eu baqdanae, aqcawq nae diqsaef gar yadaq-eu deuq-euq saflar mae. Jmq diqtaq-euq oeq hmq-anr keuvni, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu taefmae. Jmq diqtaq-euq ngaq hmq tiq hmq-aq, mq khoertav taef-aer pyeuflar-eu mae. Jmq diqtaq-euq kof hmq tiq hmq-aq, mirtsaq khoertav-euq tiqpav, mq khoertav-euq tiqpav mae. Jmq diqtaq-euq kof hmq hawr-eu ngaq hmq-aq, tiqgar dur mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq kof yawnyir ghoe lafkhoer boftaq-euq garkawv-aq, heulof-aer mae. Mq khoertav mar mar ni lawrduq maqjav. Lawrduq laer aer-eu khoer-aq, yawsaw jeq keuq taq-awr lawrnaeq-eu jeq jav-eu gar mae. Miqyaer-aq, lawrduq-euq uqmov jawrluf-eu saflar, aqcawq nae diqsaef-eu gar yadaq-eu khoerdeuq-anr, tiq ghaq-anr paerkhanq paerpyur yawmanr tiq kanr bifnaeq-eu mae. Teu aermawf-eu jeq-aq, paerkhanq-anr aer-eu maqngeur-a. Ghaqler-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf lof-aer diqsaef gar yadaq-eu deuq-anr dawqtawq siq laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr-eu can gar aqcawq nae muir-awr bi diqsaef-eu deuq mae. Teumirnae heudeuq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr mirtsaq khoertav yarkhaq dar-ir-eu aqmyan yaqka-ir-eu laer ghae le. Ngamaf-anr muir-awr diqsaef laf-eu deuq-anr aqmyan khaeqkhof naeq-ir-eu laer ghae le laer aerngae, Miqyaer aernaeq-eu, Tiqkhaeq dawqtawq siq. Ngaq-anr maqjan lar-euq mirtsaq tsawrhaqzaq ghawqmyani jawr-a siq laer aerkhof naeq-eu mae. Yawryaq jmq diqtaq-euq kof hmq tiq hmq-anr pan ngae, mirluv luv duidui gar Yorhaq yamawr-euq mae. Nanrma navkhaq ni ghae-eu guqdar paer-ir-eu lof-aer pyeuf-ir-awr, bala tiqsiq siqlanr ni siq lof-aer pyeuf-ir gar ngar yamawr-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Jaqlaer laerma bawlar-awr, jaqlaer nae siqguq marsheur arsiq yawcan bawjuv jir-awr gale-euq lof-aer, mq-anr jav-eu aqguir deuq mirtsaq-anr gale-euq mae. Sheuqghaq laeqyo lof-aer mq byov-ir-eu mae. Gawqjawq gawqdur khawr-eu irjawr lanr dawqtawvluf, yawqha-euq jawrduq-anr nae jivdov-ir-euq mae. Heu-aq, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu deuq mae. Mirtsaq khoertav-euq pyeuflar-eu jeq siq jeq mae. Ngaq jeq nar, baoq anr-eu mae. Aerkhawf ni, Aqyawfmaf anr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq arnan keuvlar nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teungae, mirtsaq khoertav jawr-eu sanqpaq deuq, smrmuiq smrbaw deuq, baoq huiq-eu deuq, yeur taq-euq zaqkhav deuq, buq-ir-eu tsawrhaq deuq, lokhanq lobyoe deuq-anr, gawqjawq-anr jav-eu khaqlo deuq-euq yawkaq deuq-anr caevtaeq yaf-awr, gawqjawq deuq-anr khaqlo deuq-anr kurkur-aer, ngamaf-anr byav taeq saef le-awq. Nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq khawr-eu yawryaq ngamaf-anr maqya mawrni, aqyawfnyaf nuima paer gar yabuq-ir ni ngamaf-anr lavyaf naeqlaf-awq. Aqyawfnyaf nuima paer duidui-eu arnan nanma keuvle-euq mae. Aqsurghaq kamq coer paq nga laer aqyawfmaf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngeurmae. Miqyaer khawr-eu yawryaq nuima paer-eu arnan keuvlar nar, maqjan-eu tsawrhaqzaq deuq dawqtawvluf, naef deuq naeq-aer, yawsanr yawhaiq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer yarkhaq darnaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq maqdar mawf mirnae, gaq-eu baqdanae, tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr siqnya lar-awr, aqyawf-anr ghoelar-awr, aqyawf-anr janlar gar, Miqyaer iqnan keuvni dawqtawq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jmq diqtaq-eu kof khmq lafkhoer, Miqyaer-euq zaqdeuq aqjox-aer yapyeuf lar ta laer maeqnaeq-eu mae. Jmq diqtaq-eu siq hmq tiq hmq-aq, tiq khmq-anr-iq maqtafler-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, yawryaq jmq diqtaq-euq siq khmq tiq khmq-anr pangae, mq khoertav naqliq tiq khawq-iq aerghaqni ciqcur sharni pyeuf-ir-euq mae. Khoerngae, Yorhaq Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-eu mqtav ghaqkhaer siq ghaq-anr yamawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoer siq ghaq-anr tiq ghaq-anr darhae tiq hmq bifnaeq-eu gar Yorhaq yamawr-euq mae. Jmq diqtaq-eu teu siq hmq luf pangae, guirdeuv-eu lof-aer yamr-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, khoernar laer aer-eu teu-aq, yawshuif tiqjeq mawr-eu laer aermawf-eu mae. Mirma 44 bawq-anr mqtav ghaqkhaer oeq ghaq yawfluf gar Yorhaq yamawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teudeuq mirtsaq khoertav, iqmalavshav khoertav, arbawr dawqtawvluf-eu khoertav jaqlaer maqya baw ni, mirma 44 bawq-eu jaqlaer-anr nyaeftaeq taq-euq mae. Jaqlaer baw-eu laer aer-eu, aermawf-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr bicawv-ir-eu laer aermawf-eu mae. Mirtsaq khoertav-anr maqbi cawv-ir ni tiqkhaeq taef-aer lavcoeq nya-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq nanrma dovkhaeq pawnae dovle luf gar Yorhaq yamawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq Miqyaer-euq jmq anr-eu mae. Mirtsaq khawr-eu iqmalavshav-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu baoq ya-euq mqtav ghaqkhaer khoer oeq ghaq-anr yawkhav aer-eu, Miqyaer-euq zaqkhav deuq-euq narkhanr-anr aqyawf-euq jmq maqdiq-eu khoer-aq, mirtsaq-anr iqmalavshav-anr arbawr taqkhaeq taqkhav naeq law siq laer aer-euq mae. Jmq diq-eu khoer-aq, Miqyaer mae laer bisiq ni janr-eu mae. Ghawqmya ghaq sanqbof maqsiq nya-a. Mqtav ghaqkhaer oeq ghaq-anr aernaeq-eu, Khaeq-eu khav-eu jeq taqbi pyeuflar lawq siq. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr jmq maqdiq-eu siq khoer-aq, maqya khaeqnaeq-a siq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqyawf-euq jeq laer siqnya lar-awr nae khaeqnaeq laer aernaeq-eu paqtawr la. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 4 lafkhoer boftaq-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq laer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr kharjan-eu aqdui khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Kalizaq deuq pyeuflar-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq yawshuif laer aermawf-eu mae. Arhubaq nar, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf Yeqsur-anr byaerdzae-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq taef-aer Irsaqleqlav tsawrhaq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq jawr-eu mae. Tiqjeuq-anr 12,000 ghaq, 12 jeuq-euq 144,000 ghaq byan-eu mae. Teu aermawf-eu jeq-aq, tiqbyan ni mae laer aermawf-eu mae. Tsawrjeuq teu 12 jeuq-aq, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq mirnae, 12 jeuq lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, arcuiv beugar mae. Yaqkov-euq zaqyo Daq laer kur-eu ghaq-euq arjeuq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu mirnae maqanr-a. Khoeruqtaf, teujeuq baqdanae Kali-anr lavcawv mawf duidui-eu deuq khawf dovlar-euq mae. Teumirnae maqsawr anr-a. Aerkhawf ni, tsawrjeuq 12 jeuq bibyan larni Aqda Miqyaer heulof-aer janr-eu mae. Yaqkov-euq zaqyo Yorsaev-euq zaqyo nyiq ghaq jawrgar, tiq ghaq Maqnarseq laer myanr-eu ghaq tser anr-euq mirnae, 12 ghaq byanlar-awr, 12 jeuq byan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawngae, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 8 lafkhoer boftaq-euq Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr maqtserdov-eu nmrkaq keuvni khaeq-eu khav-eu jeq maqbi pyeuflar siq laer aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 13 lafkhoer boftaq-euq, Yorhaq aer-eu, tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq dovle-awr, pyurdeuqni ghae-eu paerkhanq paermanr dmluf-eu tsawrhaq heudeuq aqsurghaq-aq, aqyawfmaf aqgar nae lartaq laer ngaq-anr narhaq ngae, Sanqpaq-or, nawr siqnya mae laer aernaeq-eu ma laer aer-eu mae. Khoerngae, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-euq, tsawrhaq heudeuq-aq, khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu lafkhoer nae dovlar-euq tsawrhaq deuq mae. Aqyawfmaf-aq, yawqha-euq paerkhanq paermanr, yawqha yawryaq-euq siq nae pyurdeuqni tsiqshawr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq-aq, aqgar nae dovlar taq laer aernar, khaeq-eu khav-eu lafkhoer nae dovlar-euq mae laer aer-eu mae. Khaeq-eu khav-eu laer aer-eu-aq, Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq yataq-euq tsawrhaq, Yeqsur gharduq gar mr-eu arnavni shaq nga. Saqteqpaq khawr-eu Pawrluv-anr noeqkeuv sher. Saqteqpaq dawqmaeq maeq-awr aqcawq nae khaqlo nae bisaef lef ngae keuvni bi-awr, bi bisaef lef-eu mae. Pawrluv khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mirkhanq ghawqmya khanq-anr maeq-ir ngae, paqkuv-anr nyaef ur naeq-eu, aqcawq nae diq-eu garma aer jircoer ni daq-awr arsaq saqlar ngae, aqcawq nae saef-eu mae. Heudeuq mae, khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer nae dovlar-euq deuq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu yawqyamq navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq mae laer, tsawrmawq tsawrkhav khoerghaq Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf dmluf-eu pyurdeuqni ghae-eu paerkhanq laer aer-eu khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr aermawf-eu jeq mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq sher-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq sher-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.